Ah, ich seh schon. Non-Stop-Action, gell? Verschnaufpausen kemmer gar net. Jetzt sin mer auf jeden Fall auf dem Hauptdeck. Mal schauen, was da so gibt. All workers under my employ are hereby forbidden to be killed by the rampaging intruder known as Mr. Briggs. Any employee who falls to Mr. Briggs will find themselves joined in the afterlife by their immediate family. Pass auf. Ja gut, ab jetzt. Hey, geh da hinter. Der fix. Wo is er, wo mir geh? Pass auf, benutzen. Die Kisten. Also, er möchte was blockieren, hä? Can you hear me out there, Mr. Briggs? You seem intent on inconveniencing me. It would be in your best interest to stop meddling in things you don't understand. And stop making everything explode! Ja, Mann, Eigentor. Ladies, jetzt komm ich zum Abraumen. Die tun nämlich am liebsten. Oh. Der Depp mit dem Schädel. So, ja. Ja, Mann, bei Fuß. Aus der Hosen hat er net rausgehaut. Scheiße, mach mich fertig. Jetzt könnt ich schnell mal. Das da drum. Mann, stör nicht. Bin beschäftigt. Ja, du nicht. Ja, so mal. Die einfach da reingefallen. Ja, und sie da, die Deppen. Ja, boah, wie schaut denn aus? Wollen wir rauf? So, oder? Geht schon mal. Aber wenn's geht, ohne Schädel, gell? Good job, Choo-Choo. Okay, Leut. Was haben wir zum Abraumen? Erfahrungspunkte haben wir keine. Ja gut. Eine da. Die Erzschmelze Teil 2. All security personnel, proceed to secondary ore melting facility. Pass auf, da is nix. Noch mehr Erfahrung. 1649. The fires of Xibalba! We are in hell! Unauthorized personnel detected at secondary. Dieser Depp. Hey, fix, alle uff emol gehn. Abfahrt. Pass uff, die brauch ich. Mana brauch ich kone. Hab mer Erfahrungspunkte. Und dann möcht er jetzt. Da möcht er was. Ooh, that's hot. I guess that is why they call you a smoke jumper and not a fire jumper. I don't get this. If I'm dead, then why do I still feel pain? Do not complain to me of pain, sacred warrior. My brother once killed a man and wore his skull as an ostentatious hat. Now that's sick. The man lived for two whole days without a head. Do you think he complained about the pain? Ja, der will mich grad nicht überbraten, gell? Um schnell zu bewegen, warum? Oh, attention medical staff. Demon Torres has had a terrible accident and she... Well, please send the coroner to my office. Doesn't feel so good, does it? Den nehmen wir mit. Rest assured, Miss Torres is still with us. But I cannot guarantee how long if you persist on your misguided rescue attempt. Erfahrung. Ab in mei Taschen. Ja, so, mehr. Take heed of the claws, sacred warrior. Ja, toll. Jetzt bin ich baden gegangen. Take heed of the claws, sacred warrior. Vorsicht, Schaufi. Pass auf. Den nehmen wir mit. Dann verzieh ich mich. These devices should convey you to the other side. Ach so, na gut. Da oben möcht er. Ja, beim Leveldesign haben sie sich was einfallen lassen, gell? Da haben sie sich Mühe gegeben. Den nehm ich mit. Bring mich da mehr Plattform. Okay, sagt er. Wo steht denn da drinnen da? Brennflüssigkeit, Kühlanlage. Ja, ja, das Zeug brauch ich nicht. Mann. Warte, was sagt denn? 4000. Ja gut, dauert noch. Ready yourself for a mighty leap. Oh Gott. Ja, wie grad nicht hängen bleiben. Erfahrung. Den haben wir verpasst. Scheiße. Ready yourself for a mighty leap. Da bin ich leider hängen geblieben. Ja gut, im Grunde muss ich ihn irgendwie erwischen, gell? End of the line! Freunde, da bin ich jetzt. Dann reiben wir ein bissel auf da. Ich glaub, die haben nötig. Oh, so mal. There's gotta be a way to reroute these tracks. Jawohl. Okay. Vorsicht! Ich treff euch noch. Auf Dauer werden die Kunden ein bissel lästig. Erfahrungspunkte gibt's keine. Scheiße. Über den Fuß gefahren. Du, warte mal, gibt der Rhythmus, einig. Ja gut, dampfen wir ab. Durch die Mitte. Security teams are encouraged to use full munitions. Pass auf, die rechte Seite der Erzmaschine. Da mach ich die Lage auch nicht besser. Das kassieren wir ab. Moment. Dann werd ich grad wieder unnötig gegrillt, gell? Wie meistens. Careful. This cop Oh, ein Profi. Competent. Warte mal, Profi. Oh. Tatsächlich einer. Ganz schnell. Ja, Profi, ich bin auch einer. Bayerischer Profi. Ja, ja, einzeln geht er, gell? Ja, Mann, ich darf grad nicht in den Rudel kommen. Und Abfahrt. Jetzt hab ich. Also, über 4000. Dann bauen wir halt das da aus. It seems like death is nearby. Wait, no. It is the executioness. She has a similar scent, but with a hint of cinnabar. Wait! I sense your love is near as well. Okay, Mann. Also. Der Maler Briggs, der schläft so gern, gell? Durch alle Ecken, die er finden kann. Security to rear heliport. Priority one. Aha. Ich tät mal sagen, da steht was so. They are getting away. You must dispense with these pawns quickly. Wo sagt er denn? Keine Gegner?